Nunatta sineriaa isorartooq siulitta qaannamik angallavigisarallaramikkulli naleqqiuttarfeqartarsimapput. Aamma piniakkat aalajangersimasut piniarneqassatillugit naleraqartarput. Naleqqat pillugit atuakkamik inaarsaasoq takusaqarfigiumaarparput. Uummannami piniartutoqaq oqaloqatigissavarput. Pulaartoqarlutalu Naleqqanik eqqartueqatissatsinnik. Kujataani nipilersortartunut kulturikkullu suliaqartunut peqatigiiffik pilersinneqaqqammerpoq. Peqatigiiffik paassassarsiorfigissavarput maanilu rockimik, popinik, kalattuunillu nipilersullammassuarmik pulaartoqassalluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Issiaqatigaassi ilissi, tassa nunatsinni aalisartut piniartullu kattuffianni siulittaasoq Nikkulaat Jeremiassen. Maanilu Nuummi ukiorpassuarni aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiuteqartoq Lars Mathæussen. Tamassa ilissi. Qujanaq. Soorlu ammaallunga oqartunga Naleqqat sammisussaavagut. Kisianni inissilaqqaartuugutsigit suunukua Naleqqat suuppat, Nikkulaat? Tassa Naleqqat assigiinngitsorpassuusut oqaatigineqarsinnaapput. Ingerlaarnermi, piniarnermi, aalisarnermi, sikusiornermi, soorlu sarfaq. Sarfaq aamma pingaarutilerujussuuvoq piniarnermi, taamaattumik aamma sarfaq naleqqersornermi aamma atorneqartarpoq. Sarfaq katerneq sumiippat, soorlu massakkut Sarfaq Kissartup nunat sineriaanut takkussimaarnerani kitaa avannamut ingerlaarnerani sarfaq sakkortuserujussuarnikuuvoq massakkut. Taamaattumik ilaatigut uumasut ingerlaarfii naleqqersornermi allanngortut aamma maluginiarpakka. Taamaammat sorpassuusinnaapput Naleqqat. Aamma sikusiornermi soorlu oqartunga uagut najugarput sumiiffik peroriartorfiga Niaqornaarsup kangerluup qinngortuup paatungaaniikkami. Taamaattumik nalinginnaq sikusiorfissaanngilaq suut sikuluttarfiit ilisimaarinngikkakkaanni. Soorlu naleqqersorluni kangerluit ilaat aatsaat kaangassaagami. Taamaattumik Naleqqat sorpassuusinnaapput. Aamma nalunngilara Larsi ilassutissaqartoq. Ja, tassa tigussaasuunngikkaluarput, Larsi. Tigussaasunngortinneqarsinnaapput, assersuutigalugu Skipperskolemi atuarninni paasivara naleqqersorluni sumiissusersiorneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq ilinniarfimmi tassani. Soorlu massakkut nutaarluinnartut paasiuminartutut taassagutsigu umiarsualiviit pulajartortarfii tamarmik Naleqqanik ikkussuiffigisaanikuupput. Soorlu qulliit unnukkut pulajartornermut atorneqartussat pingaarutilerujussuit. Tassa naleqqersorneq sumiluunniit avaqqunneqarsinnaanngilaq, aamma timmisartornermi mikkiartornermi taamaattut takusarpagut, Naleqqat qulliit atorneqartarput. Tassa Naleraq sorpassuartigut atortuuvoq. Kisianni aamma siulersuatta atugarisimavaat, ilaa. Piniagassanut, aalisagassanut ilaasa pikkoriffigisimavaat. Taamatut paasigiga? Aappi. Soorlu uagut qaatuffivut naluavut sumiittartut, tikittarput, ilai pisaqarluarsimallutik, ilai immaqa naleraasa ilai soqarsimanngeriartut pisaqarsimanatik ilai tikittarput, ilai pisaqarluarsimasut. Tassa naleqqersorput tamarmik pinngitsoqaratik, asuli angalagunik, asuli angalasussaagamik, naleqqatik ornissimallugit, pisaqarluarsimallutik imaluunniit ullumikkut naleraat soqarsimanani. Tassa pissutsit qangarsuarli taamaapput. Tassami nuannaariaannarlutik angalaneq ajorput. Angerlaassisariaqarput, nerisassaqartitsisussaagamik. Pingaarutilissuusimapput tamakku. Naleqqat, Nikkulaat. Tassa taamaappoq. Aamma kingornuttaqattaangaapput piniarneq eqqarsaatigalugu. Soorlu perorsaasugut, piniakkat sumiiffinni aamma perorsarpaatigut, qanorinnikkut sumiittartut, sarfaq sumoorpat sumiittartut. Aamma nunap karrani piniakkat anginerit eqqarsaatigalugit aamma naleraqaqqinnaarput aaviugunik, qilaluaagunik, tikaagulliugunik sumiittarfeqarput aalajangersimasunik. Taamaattumik pinallorissut aammalu nammineq misilittakkaminnik sumiiffinnik ilinniarsimasut siuligut massakkumullu aamma piniartut taamaattorpassuusut nalunngilakka. Tassa Naleraq sorpassuarnut atorpoq. Joo. Larsi, illit aamma qammaviit eqqaavatit. Qammaviit aamma tassa aamma taamatut tassunga attuumassuteqarpat Naleqqamut? Taamaassinnaavoq. Soorlu Nuummiilerama oqaluttuunneqartarpunga, ima sersuatsiivimmik, qammavimmik. Taamaammat una qammavik Nalerarlu imminnut kaputartuunneqarsinnaasutut aamma eqqarsaatigisarikka, qanoq oqaatsigut ila pikkorissuugamik. Qammavik tassaavoq unilluni utaqqineq, soorlu natsersuarniarfiit Tunumi ima ataatama eqqaasaa qammavimmi uani natsersuarmik parnarsimalluni. Tassa imaappoq, qammavimmut periarlutik, utaqqillutik, tassuunaasiit taanna nuiumaarmat ila. Tassa taamaappoq nunarsuatta ingerlanerani. Taamaattoqartuusimagut inuit pinngortitap tunniussinnaasaanik inuuneranneersuugami oqaasii taanna. Tassa soqutiginartorujussuuvoq, uterfigeqqissavassi, Naleqqap pillugit atuakkiorsimasoq saalaassagatsigu. Tassa nunarput aasallaraangat inuit namminneq umiatsiaminnik angallatilersarput, angallavillu isorartusaqimmat sumiissusersiutit pingaaruteqartarput. Siuligulli naleqqiuttarfeqarsimapput, tassa angallavimminni nalerarisartakkaminnik. Tamakkulu piniariartillutik angalatillutillu iluaqutigilluartarsimavaat. Naleqqiuttarfiit aamma Naleqqanik taasinnaasagut pillugit atuakkiamik saqqummersitsilersaartoqarpoq. Naleqqiuttarfiillu samminnginnerini atuakkiorniartoq taanna naapeqqaassavarput. Nunatta sineriaa isorartooq siulitta qaannamik angalaffigisarallaramikkuli naleqqiuttarfeqartarsimapput, tassa ornitaminnut aqqutertik ilisimasariaqaramikku sumiiffinnik naleraqartarlutik. Tamakkulu sumiiffiit allaatigereerlugit Timotheus Poulseni atuaganngortitsissalluni inaarsaavoq. Oqaluttuat 40 sinneqarput, inuit 40 sinnillit. Qaannamik atuisimasut. Piniartuissuit ilaat. Ilaallu namminneq qajartorsimanngikkaluarlutik. Qajartortunik ingiallorteqarsimasut imatut qamaqateqartarsimasut, tamakkua aamma qularitigillarpakka. Isumaqarama tamakkua ila puigorneqaratik eqqaamaneqartariaqartut. Taanna aamma oqaluttuarisartaqarami piniartut angalaaginnartuusimanngillat pisimasaannarmik. Kisianni ullaakkut itiarluni aallaruni aalajangersimasumut qamajartortarpoq. Tassa tamakkua patsisaatut aalajangersimalluinnartugut naleralersortarneq atuissimavoq. Maannakkut taanna naammassilerpoq. Kisianni ukiorpassuit ingerlapput. Ukiorpassuit, tassa 1980-ikkut aallartilaaginnartulli naleqqiuttarfinnik nalunaarsuilluni aallartippoq. Saama Matthæusenip Maniitsumi utoqqaat illuaniittoq ilagalugu Kangaamiut eqqaani Naleqqani nalunaarsornikuuakka taamani 1981-imiunnguatsiarpoq. Taamanikkulli nammineq angallateqanngilaq ilinniartuullunilu. Aatsaallu kingusinnerusukkut angalasarluni nalunaarsuinini nangeqqittalerpaa. Umiatsiaartariarama GPS atorsinnaanngoriarpat, GPS-eqarama positioni allattorsinnaassagakkit, assilissuteqaleriarama tamakkua pissarsiariarakkit nutarterlunga aallartinnikuuara. Ilinniartitsisutut sulinermi saniatigut Qavannga Nanortalimmiit Avunga Upernaviup nunaqarfiisa ilaat Aappilattoq tikillugu umiatsiaaqqaminik angalasarsimavoq nalunaarsuilluni. Aatakkut sommerferiami ila. Uanga sommerferianni tamakku suliarisarpakka. Saaqquteqarani. Avanersuaq kisianni ajunngitsoorpara. Kisianni Tasiilaq ilanngunnikuuara, Tasiilaq eqqaa, taanna aamma ilaavoq. Ingemann Bianco oqaluttuartippara. Oqaluttuartitani immiuttarsimavai oqaluttuaallu assaannarminik skrivemaskinamik kingornalu qarasaasiamik allattortarlugit marpinullu arlalinnut katersorlugit. Suliassat annertugamik ila quppernerit 1100-ugamik pornimut immiullugit, porni tusarnaarlugu oqaasii allattoqqissaarlugit, maliinnavillugit. Allattuarpassui qarasaasiamut ullutsinni atorneqartumut nuussornissaat pisariaqarmat Timuutup ikinngutigilluagaa Laarsi ikiuuppoq. Taakkortaa pisariusorujussuugamik ila massakkut filformaati atorunnaartut ilaat suliaagamik. Taamaammat qarasaasiamik nuussuinerit taamannaanna pinikuupput. Ullutsinni atortorissaarutit sumiissusersiutillu nutaaliat angalasartunit atorneqartarput. Taamaakkaluartorli Timuutup oqarpoq atuaganngortinniakkani atuagaannaanani atuartitsinermi allaniluunniit atorluarneqarsinnaasoq. Pinngortitap atorneraa tunngasuni ulikkaarpoq. Ilikkagassani ulikkaarpoq. Aamma oqariartaatini piniartut oqariartaatini aamma ulikkaarpoq ilikkartariaqartoq maannakkut atorunnaarneqartunik. Sorlittumi tunngasunik oqaaseqannginnami. Tamakkorpassuit tassaniipput paasissutissat. Taamaakkami atuartitsinermi naleqquttorujussuuvoq. Immikkuutaarnani ataatsimoortumik tassani pissarsiarineqarsinnaagami. Ningerniuttaramik. Joo. Neriuppunga tamakku aamma nassuiaatalerlugit ingerlakkatsigit kigutiarsunnut paasinarumaartut. Piniartitsissutiginerani. Qarasaasiakkoortumilli aamma soorlu iPadimi atorneqarsinnaasunngornissaa anguniarpaat paasissutissammi assitalersorlugit atuarneqarsinnaasussat ilagaat qajaq atortuilu puisit taaguutaat amiisalu sumut atorneqartarneri. Assitaa toorsinnarluni assitaa takuneqarsinnaaniassammat. Ima suna pillugu taamaattuunersoq aamma ersinniassammata. Soorlu videonullu assinullu linkissapput tamakkutoorlu ullutsinni oqaatilerlugit ilaa. Taamatut pisarisaarniarsarivaat, pisariulaarpoq suliassaarujussuuvoq kisianni aliikkutaavoq. Timuutu neriuppoq aasarpallaartinnagu suliani atuaganngortissinnaassallugu saqqummersinnissaanulli aningaasaliisoqartariaqarluni oqarpoq. 60.000 immaqa missaakaqarsinnaavoq. Naqiternera. Arlaata ikiorusukkunikka ikiorsinnaavaanga. Taamatut aningaasaliilluta aamma ima atuakkami atia allakkumaarpoq. Kassaqarpa? Timuutu tassunga tassa killissimavoq, qujanartumik. Immaqa eqqartoqqilaartuugutsigu Naleqqat aamma suusinnaappat, Larsi? Ja, soorlu nukappiararujussuanngornitsinni raajorniartuni ilaasalerpugut. Taamanikkulli pujorsiut, nalunaaqutarlu kisimik, nunallu isigisat nammineq Naleqqatut atugassat ilikkartiterneqartarput. Taavalu taakkuninnga ajoqersuunneqartarpugut una aalisarfik kilisaffigisassarput uku qaqqat atorlugit ingerlaarfigissagipput, ila sumissuersiuteqanngilagummi tuuinnarissamik taamanikkut. Taamaattumik qaqqat atorneqartarput, aalisarfissarput uloriananngitsoq qaluiarnanngitsoq atuataassagutsigu. Tassa Naleqqat taama suliarineqartarsimapput aamma aalisarnermi nutartigaasumik. Illit aamma Nikkulaat inuusuttuararsuullutilli naleraqartoq paasereekatappat ila. Tassa meeraallungali ukiukillunga angalanermut akuleruppunga. Taamaattumik ukiukittuaraallungali taamatut ilinniartinneqalerpunga. Taavalu ningittakkanik ningitsissagaanni nigittangaarsissanngikkaanni aamma sukkut ningitsinissaq soorlu assersuutigalugu aamma tamakkuupput. Taavalu raajarniarnermi Naleqqat taamanikkut qanoq siulliit atorneqartut tassaasimapput manilluinnartumik atorneqarsinnaasut. Atorluallattumik pigaanni qaluiarfissaq. Aammami suli massakkut immaqa taamaappoq. Kisianni ineriartornermi Naleqqanik atuigaluarluniluunniit qaluiarnissaq aamma ajornannginnami ila. Ilisimanngikkaanni immaqa naqqaq qanoq ittuunersoq, aammalu qaluiarnartuunersoq. Taamaattumik taamatut oqarsinnaaguma ukiukillungali Naleqqanik atuineq aallartippara. Soorlu ataataga nunami suliassaqartillugu 15-inik ukioqarlunga angallataa naalagaaffigisalerpara. Taamaammat siusissorujussuakkut naleqqersorneq aallartippoq. Kisianni uanga taamatut raajarniaqataalerninni raatareqartoq aallartippunga. Taamaattumik sila pujoqartinnagu nunami Naleqqat atorluarneqartarput sualumi diskoputsimi aammalumi karrani. Kisianni soorunami putserpat raatari atorneqalertarpoq nunanik naleqqersorfissaasunik angupasaanik ersittoqarpat. Ilaasaana tammalerneraraat ilumoorpa? Larsi. Naamik. Imaat, tammassanngilaq teknologiimuna inangeriartuinnaraa. Imaat, Naleqqat atorneqarnerat teknologiimut nuuinnassaaq. Allaanerussuteqanngilaq, suliamut Naleqqat taakku atorallassapput oqaatsimi. Soorlu imaattumik elektronikkimik sumiissuersiutini Naleqqap pinngitsoorsinnaanngilagut avaqqussinnaanagillu. Taamaattumik oqaaseq Naleraq allanngorsinnaanngilaq qanorluunniit ukiuni atartagaatigigaluarpata. Imaannarsuarmi, aajuna nunatta sineriassuata avataa imaannarsuaq, ungasilligutsigu allamik soqanngitsoq imaannarsuaq. Aamma tassani Naleraqarsinnaava soqanngitsumik? Aappi. Teknologi tassani manna atugarput ila. Imaat samungarsuaq, soorlu tigaagullinniartarfigut Naleraqarpoq kisitsisinik. Pissutigalugu nunat ima aanngasitsigilertarput naleqqersuutigissallugu atorsinnaajunnaartarlutik. Taamaattumik kisitsisit atortarpagut teknologi atorlugu nutaaliaasoq. Oqaannartarpugut uaniippugut, taava ilatta aanngaqqagaluaraangami tigulluunniit ornittarpaatigut tassunga nalunnginnamikku kisitsitaasarput atorlugu. Aap. KNAPK siulittaasuattut, qanoq isumaqarfigaat massakkut Timuutup atuakkiaa saqqummileraluttuarmat? Ilissinni ilaasortassinnut iluaqutaasinnaava? Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq ilisimasanik taamatut katersuineq. Tassami ilisimasarpassuit taamatut atuakkiarineqanngikkunik tammaannartussaagami ilisimasat soorlu eqqarsaatigalugu. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq kinguaassatsinnut taamaattunik takusassaqarnissaat aamma ilisimasaqarnissaat. Assersuutigilara, inuit ilisimasarpassuit ila annaasarpagut ilisimannittut toqugaangata. Tassa taanna uggornarlunilu ajuusaarnartoq. Sorpassuupput annaasagut. Taamaattumik uani annaalersinnagit soorlu nammineq oqaatigigaa. Tammaannartussaagaluit allattorneqarput. Una teknologi eqqartorneqaraluarpalluunniit sikusartoq avannarpasinnerusoq eqqarsaatigalugu qimussit allallu sikukkuurutit angallataatillugu naleqqersorneq atorunnaarsinnaanngilaq. Timuutumut oqaasia naggataata tungaani imaat uterfigilaarusullugu atuakkianik saqqummissappat aningaasat ima amerlatigisut pisariaqartillugit KNAPK-minngaanniit tapersiinissamik eqqarsarsinnaavisi? Uani ukiualuppassuit matuma siorna. Taamatut qaammarsaanermut aningaasaateqarfeqarnikuusimavoq finanslovi aqqutigalugu. Massakkut taamatut tapersiisinnaanermi soorunami ataatsimeersuarnermi aalajangertoqarsimappat taamatut aningaasanik atuiffissamik peqartoq aammalu peqassasoq. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq, uanga siulittaasutut nammineerlunga taanna aalajangersinnaanngilara, malitassaqanngippat taamaattunik aamma aningaasaateqarfimmi taamaattumik pilersitsisoqarsimanngippat. Kisianni soorunami eqqartorneqarsinnaavoq ulluinnarni aqutsisoq siulersuisuunerullu peqatigalugu. Uanga taanna massakkuugallartut aalajangersinnaanngilara. Lars, illit qanoq eqqarsarpit, Timuutup suliniutaa una pitsaava? Aappi, suli aamma qaavani pisariaqartoqarpoq. Imaat, ukua pissusitoqqaallaavigalugit atuakkianik ingerlappaa. Aamma suli ilassaqarpoq aningaasaliisoqarsinnaappat. Tassa imaappoq ullutsinni inuusuttut nutaamik, assersuutigiinnarlugu Nuumminngaanniit Upernaviup eqqaanut aalisariassagunik Naleqqat ilisimanngilluinnarpai allattugaanngimmata. Taamaattumik tigoriaannaasoqassappat aappi iliuuseq taanna imaat pitsaasuuvoq. Aamma inuusuttatsinnut nutaamik aallartittussanik Naleqqanillu atuillutik aalisarnermik ingerlatsisussat Upernaviup eqqaani inuit ilisimasatik pappilissamut nuuttariaqarpaat. Imaat kinguaassaminnut atorneqarsinnaasunngortissallugit. Inuup toqqortaatigiuaannarsinnaanngilai kisimitut pigalugit. Taavalu taamaaliortoqarpat nammineq nunatta inuisalu aamma iluaqutigissavaat. Taamaattumik taakkua pappilianut nuunneqassappata aningaasat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, neriuppungalu iluatsitsiumaartut. Qularnanngitsumik eqqarsalersitsisimassa-aatit Naleraatilinnut uterfigeqqissavassi aasiit, tassa Uummannamut, Uummannami Naleqqanut tunngasunik paasiniaassagatta. Piniartutoqaq politikeritoqarlumi Pavia Nielsen maani Uummannami attaveqarfigaarput. Hallo, Pavia. Hallo. Hallo, hallo. Uummannap eqqaani Naleqqat ilisimaarisaatit sumiinneri nalunngiligit? Soorunalimi Uummannap eqqaani oqartarnerattut naleqarpassuaqarpoq assigiinngitsunik atilinnik taajorneqartunik Soorlu uagut nunaqarfiit perorfiga aatsaavinnissagukku soorlu qaannamik avalakkutta taava naleqqat timerliit soorlu kiggajakassak taava aamma tullia napasukassak tullia sermikassak avalakkiartornitsinni tamakku naleqqat oqaatigisarpagut sumi angusimalluta imaluunniit sumi takusimalluta taava avalakkiartornitsinni soorlu Uummannaatsiaq aamma nalerarisarparput. Uummannaq oqaatsorsuarnik aaqqiullugu, illuikkama aaqqiullugu, qasigissanut aaqqiullugu, soorlu tamakkua tassa taagortarpagut. Aamma nuannaralugu eqqaasinnaavara Uummannaatsiami silami aallarutta Naleraq siulleq imannak ateqarpoq Neqissaassua. Neqissaassua, taava aap. Tullia Amaartut alakkarlugit. Soorlu tamakkua taagortarpaat aamma Saattormiut kimmukarunik qajartorlutik qingaarsuarmi sermikassak, ataaseq nuingunik sermiarsuit kangianiittoq sermikassak alakkarlugu, sermikassaap aappaa alakkarlugu, sermikassaap pingajuat alakkarlugu, tamakku tassa oqaluttuarisarpaat suli eqqaamaneqassapput aamma. Aamma avannarpaallakkuma illorsuarni piguma, illorsuarni avannut qajartuleruma Naleraq siulleq Puiattuk. Aap. Taava tullia Usua. Taava, okay, tullia Usuaraa. Taavalu aamma nuugaataa eqqaani piguma, nuugaataami kimmut qajartuleruma, taava Naleraq qinngusaami Apussuaq naleqqiullugu, alakkarlugu, Apussuaq avalassaartilaarlugu, tamakku tassa pigineqarput. Aamma naleqqat tamakku puisit, imaluunniit imannak oqarama erseqqinnerusumik, puisinnguit Sarfaq Kannera atuataartaramikku, Sarfaq Kanneralu taanna piniartutoqarlugit naleqqertarsimavaat. Una naleqqiullugu Sarfaq Kannera tassaniittarpoq, puisinnguillu atuataartarpaat Sarfaq Kannera. Nerisassaqarnerussagami immaqa oqaraanni ajunnginnerussaaq. Taava uanga aamma Itillersummi kangimut qajartorlunga natsinnguaq puisartigaara sikornigaaqqeqqinnaarluni innangalluni puttasoq, taava ingerlasoq soorunami angusaraara. Taava tikikkama oqaluttuarama, atiataanngitsiaannarpara, oqarpoq immaqagu Naleqqami atuataarisoq. Taamatut Naleqqap pingaaruteqartigaat, Naleqqap soorlu uanga aamma ataatama qajaqqatigaanga, avalaqatigaanga Qaarsuniit, taava kangami, avammukariarlutik kangami aallarpunga, oqarpoq ataataga, sermikassaq atuataariassagippoq, tassa sermikassak sammisunnguup nuuanut aaqqiullugu. Taava tassani ingerlagatta puisimik takunngilagut. Ingerlaqqilluta ataataga oqarpoq, atagu Qingaarsuaq atuataariassagippoq. Tassa Qingaarsuaq Uummannap qaqqarsuanut alakkalaarlugu, nuisilaarlugu, taanna alakkaamaannarlugu ingerlassuugut puisimik takunissatta tungaanut. Taava ingerlatsiarluta puisinnguaq allattuarannguaq nuivoq, immaqa ilissi oqartarpusi puivoq. Taava taanna qamalerparput sumut nuiallannissaa naatsorsorlugu, kimmut nuiallattoq nuuffissuarpoq, taava pingajussaani puttalerpat periarneqartussanngorpoq. Taava, aap, taava puisartigatsikku, taava, aap, uanga pernartaqaara. Aatsaava. Ii, pernarputit tassani. Aap. Ja, aap. Paavia, naggataatigut Uummannap eqqaani ullutsinni Naleqqat atugaanersut ilisimanerpiuk? Tassa atugaapput suli, soorunami atugaajuassapput manna nuna inoqartillugu. Taava ilisimavaat tamarmik soorlu aaqqusaq alakkalaarlugu, aalisartarpoq. kussangasunngooq avataani taavalu aamma iterlammi aaqqissuup alakkalaarlugu tassa aalisartarpoq qangali aalisaataannaq. Tamakku atugaapput suli. Aap. Pavia Nielsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut taamatullu soqutiginartunik oqaluttuussinnaalluta. Ajunngikkina. Qujanaq ilissilu sivikikkaluarporluunniit suli kattupilorujussuarput qaraluarpoq, ajunngilaq. Ilumoorputit. Qujanaq ilissilu. Aap. Bye. Bye. Aap, tassa Uummannami soorunami atugaapput. Illit Laarsi aamma oqaatsitit Pavialluunniit allaanngilaq tusaasimagai. Nunarput inoqarallartillugu Naleqqat atuuttuassapput. Soorunami. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, taamaattumik ukua imaat tullissatsinnut ingerlateqqittariaqaripput. Peqarutta iluanaarfigisimasatsinni arlaanni, arlaannullu tunniukkusullutigu. Taava taamaaliussaagut. Kisianni una ullutsinni inuit aperissalluta, akunnattuungasuartuusugut kimut arlaannik qinnuteqassalluta. Taava kisianni ukua suliaat Naleqqanut tunngasoq. Soorlu oqartunga uiuneqassappat aalisarnermut tunngasunik Naleqqanik assorsuaq qujanassagaluarpoq. Sinerissammimmi inuuneq taamatut toqqissisimanartumik ingerlaannassappat pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq soorlu oqartoq nunarsuaq nunarsuutillugu inuutillutalu Naleqqat atortuassapput. Inuit ukua ilaasa aamma Naleqqatik nammineq kisimi pigerusuttaraat, taamaattoruna Laarsi oqartoq ingerlateqqittariaqartut. Soormitaavaana ilaasa nammineq kisimi pigerusuttaraat, Nikolaj? Tassa inuussutissarsiornermi aalisarnerup piniarnerup taanna uannut assersuutigalunga qinikkatut inissippunga, suut tamaasa isertuuteqqinnarlugit. Kisianni massakkut ajoqersuusseqqajaasarpunga aammalu oqaloqqajaasarlunga tamassa imaalimmat uaniikkaluarput, tamassa imaalimmat uaniikkaluarput. Ila kitaani angalalluni sikuniikkaanni soorlu qanoq avasitsigigaanni suut tassaniippat. Tamakkua oqaluttuarineq ajorpagut. Nammineq pigigatsigit inuit aalajangersimasut. Soorlu aaffanniarniarutta aamma taakku naleraqarput. Qilalugarniarniarutta aamma taakku naleraqarput. Ila taamaakkami taamaammat nammineq perorsagaani aallaavigalugu Naleqqat pigineqartarput. Laarsi oqarnera soorunami ataqqinarpoq taamatut ilisimasani siammarterusummagit. Kisianni tassa aamma taanna pingaarutilik, nammineq soorlu assersuutigalugu Nuuk inuppassuaqarpoq aammalu umiatsiarpassuaqarluni. Naleqqat pisaqartarfiit ajoqersuussutigigaanni inuppassuullutik piniarfinngussapput taakkua. Taamaammat ilaatigut qularivara utoqqaliisut soorlu Paviatut ittut. Massakkut ammasorujussuarmik Pavia oqaluttuarivai Naleqqat suna qanoq ilillugu suut sumiittut. Ammasorujussuarmik eqqartorneqarpoq. Isertugaajunnaarlutik saqqummiunneqarpata. Taanna isumaqarpunga inuup nammineq taassuma saqqummiussuusup akisussaaffigissagaa soorunami. Kisianni ukua Naleqqat assigiinngitsunut sunut tamanut tunngasut saqqummiussuunneqarpata angalanermi. Soorlu uanga nuannarisarpara Nuuk sarfaqarmat, soorlu Nuuk ikera isigigaanni Ilulissat ilai silammut ingerlasut, ilai ilummut ingerlasut. Tassa uagut najugarput sumiiffik taamaakkami. Soorlu aamma Naleqqat tassa taakkuupput, soorlu aamma Paviap oqaatigigaa taggisi atorneqartut sumiorpaluutit uagut qanoruna. Sarfaq katinerini taasarpagut. Soorlu illuatungaa silammut sarfartoq, illuatungaa ilummut sarfartoq. Tassa taakkua uumasut aamma atuataartagaat. Tassa Pavia aamma eqqaasaa. Tassa taakkuupput. Aap. Kisianni Laarsi, paasinarpoq ilaasa nammineq kisimi pigerusuttarmatsigit tamakku Naleqqat. Inuussutissarsiutigigamikkit pitsassuarmik pisaqarfigisinnaasaminnik allanut oqaluttuassagunik ila. Inuussutissarsiutigalugulu. Taannartaa paasinarpoq. Aap. Uaniuna ima pisariaqalerialuttuinnartoq. Imartatsinnik atuisut sinerissap qanittuani taasinnaasagut suniluunniit ikiliartorami. Taamaattumillu imaat atuineq isumannaatsumik ingerlappoq. Ullumikkullu ima aningaasaq naalagaatigimmat pissakilliorluni ingerlasoqarsinnaanani. Ima inuuneq akisutigilornikuummat. Qangaanerusoq, imaat inuit immamik atuisut oqarta amerlanerusimagaluarput inuit ikinnerugaluarlutik. Tassa tamakkiisumik piniakkanut tunngasuinnavinnik sammisaqarallaramik. Taamanili taamaappoq. Ullumikkumut kisianni apeqqut qanoq iliorniartugununa uagut atuisut tullissaalu isumannaannerusumik tujormivallaaratik, amigaateqarpallaaratik inuussagunik. Kina aperisinnaasariaqaraat akinnngippatillu sanngiillerissapput. Taamaattumiguna pappiliami pigineqarpata ima inuillu ikilitigalutik ajoqutaanavianngitsutut isigigiga ilisimasanik siammarterineq allanik aamma atorneqarniassammata. Naleqqat pineqartut immaqa naqqaniit qaqqanoormata ila. Piniariartarfiit tuttut suugaluarpataluunniit aqissiliartarfiit sorpassuupput. Taamaattumik inuit ataasiakkaarlutik iliverminnut nassaannartassappatsigit, kinguaassagut nalornisut ikioriarsinnaannginnatsigit tassalu. Tassa Naleqqat aamma tuttunut aqissinut atuupput. Tassa Nuummiut aqissiliallammannik raatiukkut tusarnaartarnikuuakka, sumi peqartoq, ilisimalluaraat. Ja, ja. Illit sumi pisaqassallutit, qanoq ilillutit qulakkeerniartarpiuk? Tassa saarullinnguarniassagutta. Imaat aamma taakkua sumiiffinnaaqarput ila. Puisit ingerlaarfeqarput. Qanoq ilinerani sumunnarutta takussaagut perusutatsinnik. Appanniassagutta oqaannarsinnaanngilagut uangakarniarpunga apeqqutaavoq Sarfaq sumut tassani ingerlappat, tinikkiartorpat, ulikkiartorpat, sumi arlaannik katersuuffeqartut. Tassunga pigaluaruma imaaliartortoq. Takunavianngilanga, kisianni nalunngikkukku qaqugukku najortaraat tinikkiartorneq ulikkiartornerullu taava ornissavara taavalu annaasaqarpallarnanga pisaqarfigisinnaallugu. Kalaaliminertortuusugut immaqa kalaaliaqqamik pisiniarutta tassa naammagaarput mamarsarutta. Sunaaffa ilisimasarparpassuit tunuliaqutissinniittut. Tassa tamakkua qaqugumorsuaq pigisariaqqakkagut. Taamaappa? Tassa taamaappoq. Una aamma eqqaalaarusukkiga assersuutigalugu assersuusiortarpugut una nateq ila. Raajarniarnermi uterfigeqqilaarpara taanna. Aap. Soorlu uunga sarfarpat, uunga nigitsigigaluarutta uuma innaarsuup saatungaanut pisaqarneq ajornakusoorpoq. Pissutigalugu sarfap uunga ingerlammagu issuma tungaanut kalikkaani pisaqarfissanngorluni. Ila. Aap. Taamani pingaaruteqartigipput aamma ila Naleqqat. Sarfaq sumoorpa aamma piniakkani taamaappoq. Sarfaq sumoorpa aamma taakkua piniakkat nerisaat sumiippat. Suut tamarmik imminnut ataqatigiikkamik. Skipperskolemi atuarneraravit, Laarsi. Soorlu tamakkua ilaanngillat. Takorloorsinnaavara inuup nammineq ilinniagassarivai. Tamakku naleraqarnissaq, sarfap naapinneri tamakku, aat. Aappi. Atuagaannartigut umiarsuup naalaganngorsimagaanni aallaqqaarnissaq pissanganarpoq nalugaanni sumi ingerlatissanerlugu piniagaq aalajangersimasoq. Kisiannili atuakkamik nalerassaqaraanni ila qujanaraluassusia. Aquttarfimmut isernitsinni imaat qujanartumik uagut ilinniartitsisoqarpugut. Tassa piginnittutta aalisartarfimminik ingerlaannaavilluni ajoqersuuttaramitigut imaat uani aalisassaagut una imaappoq, imaappoq. Tassa ingerlatitseqqiineq. Kisiannili nutaarluinnartut nammineq qanorluunniit ilinniarluarsimatigigaluaraanni ingeniøriugaluaraanniluunniit oqaannarluni imartatsinnut pilluni inuutissarsiortoqarsinnaanngilaq. Uanga oqartarpunga qanorluunniit ilinniarluarsimatigigaluaruit sumiillutik nalugukku suniarlutillu ilinniarsimassutsit atorsinnaanngilat. Aap. Ja. Tassa imaappoq ilisimasariaqarpat tunngavianiit una inuussutissarsiut immamiittoq ingerlatissagukku. Taannalu meeraanermiit aallartittarpoq, ataataq peqatigalugu. Tassa taamaanngikkaanni, aap, taamaanngikkaanni perlimoortoqassaaq. Aappi. Ja. Timuutumunnga atuakkiaa taanna saqqummingajalersoq. Inuttaataana oqaatigigaa immaqa pinngortitamut tunngasunik aamma imaqarmat ilinniutissatut piukkullugu. Qanoq isumaqarpisi, Nikolaj? Soorlu Larsi oqaatigigaa, taanna isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq. Soorlu angallaviit aamma sila atoruminartuinnarsuusannginnami soorlu qimarnaviusunnaasut umiatsialiviit aamma isumaqarpunga angalanermut pingaarutilerujussuusut sumiiffiit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Una eqqaallattaasariga nunatta sineriaa nammineerlunga aqu tigummillugu angallaviga isorartulaarpoq. Uummannap sulluani angalaninni, taanna aamma kangerlorujussuaq. Uanga nammineerlunga imaattoq qanoq. Sumut qanoq anori sakkortutigilerpa sualummi sermernartumik umiatsialissallunga sumut naluara. Aap. Taamaattumik isumaqarpunga tamakku aamma pingaarutilerujussuusut sila ajortissatillugu, imaluunniit ajortitsillugu, pakasarneqartilluni, sumut una umiatsialisoqarsinnaasoq. Aamma Nuuk Kangerlua anoritorsuummat aamma maluginiarpara taamaattoq. Soorlu tamakkuninnga ilaqarsinnaappat aamma navianissaq isumaqarpunga pinngitsoortinneqarsinnaasoq aamma tamakkua Naleqqanut akuummata. Qaqqap portusoorujussuaq taanna pigaanni anori aqqarsaartarnera eqqarsaatigalugu umiatsialiineq tassani ajornakusoorpoq. Soorlu ila taamaattut eqqarsaatigalugit pingaarutilerujussuuvoq tamakkua assigiinngitsut pinngortitaq. Soorlu ilaatigut Larsi oqartoq. Immaqa itisoorsuarminngaanniit nunat timaanut suut tamarmik naleraangamik. Imaattut, aamma qanoq, atuarfimmi tamakkua ilinniutigineqarnerat nalugaluarpara qanoq annertutiginersoq. Kisianni nunat aqqi pingaaruteqarpat Naleqqat eqqartorneranni? Ilaanerujussuaq. Pingaarutilerujussuupput nunat aqqi. Massakkut ilaatigut aamma puiugarpassuupput nunat aqqi sumiiffiit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Soorlu oqarutta aamma piniartut qajaq atorlugu piniartut umiamillumi angalasut eqqarsaatigalugit. Arlaannik ajornartorsiortoq. Uunga atimi taasilluni qimatsippat. Uagut ingerlaannaq tikissinnaanngilarput pissutigalugu atia nalugatsigu. Taamaammat nunat aqqi ilanngullugit aamma nalunaarsoqqinnaarneqarnissaa isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq. Aap. Illit nuunnikuuvutit maanga Nuummut. Qanga ukiorpaalussuanngorpatit maani. Nuup eqqaa ilinnialerakku. Qanoq ippa? Naatsumik oqaatigalugu tujorminarpoq. Pissutigalugu aperinissaq akunnattarami. Aap. Kisianni imaattoq ilaqutaqarpunga nuliannik pinngortami atuisorujussuarnik. Taakkulu iluaquterujussuupput uannut. Tassa ungavarserpunga. Taavalu ilisimasakka nammineq amerliartorput. Imaattoq imminut ilinniartilluni aamma. Soorunalimi sumulluunniit pigaanni imminut naleqqussarniartariaqarpoq. Kisiannili una utikaajaarpara. Atuagannguaq tigusinnaagukku inuunera oqinnerussaqaaq. Taanna pingaarutilerujussuartut isigisara Timuutup atuakkiaanut tunngasoq. Sutigut tamatigut imaqartariaqalersoq isumaqarlunga tigoriaannaalluni. Nunatsinni iluaqutaanerussappata inuunermi atukkat sumiittut atorfissaqartinneqartut takoriaannaallugu uungakaaruit imaattumik pisaqarsinnaavutit. Aatsaallimi tassa qanoq qujanaq. Aap, tassunga killittariaqalerpugut. Soqutiginaraluassusi tamakku Naleqqat. Nikolaj Jeremiassen, KNAPK-p siulittaasua, qujanarsuaq takkussinnaagavit. Aammalu Lars Mathæussen, qujanaq unnuk manna pulaartorisinnaagatsigit aalisartutsialassuaq piniartutsialassuarlu. Qujanaq, uagut allamut saassagatta. Kujataani nutaamik peqatigiiffimik pilersitsipput nipilersortartunut kulturilerisunullu, uummaarisaasoqartussanngorpoq. Kujataani nipilersortartut kulturilerinermillu suliaqartartut maanna peqatigiiffittaarput. anguniagassat arlaqalereerput. Allattornikuusagut arlaqarput. Soorlu meeqqanut tivuulit nuannernerusut pingaaruteqarput ilaqutariinnullu aamma soorlu minigolfertarfeerannguit tamakku isumalerujorujussuupput. Orninneqarsinnaasut inerisarneqarsinnaanerit eqqarsaatigalugit. Taamaammat pissanganarpoq. Peqatigiiffiup suliassaanut aamma ilaavoq festivalertitsisarnerit aallartisarnissaat. Nunatta sinnerani ila festivalit aasat tamaasa ingerlarsortartut. Maani kisianni aamma uummaarittarput, kisianni imaannerusarluni siornatigut kommuni aaqqissuussaani, kommuni aningaasarpassuarnik atuisarluni. Massakkut innuttaasut namminneq uagut suleqatigiiffiit aqqutigalugit taamatut kivitsisinnaagutta taanna siunertaralugu peqatigiiffik pilersipparput. Kujataani nipilersortartut kulturilerisartullu peqatigiiffiata Qaqortumi kulturikkut illorsuartaarnissaq ilanngullugu suliniutigissamaarpaat. Nalunngilara politikerit soqutigisaraat kisianni nukissaaruttoortarunartut, piaaralutik uninngatitsineq ajorunarput. Taamaammat ila ataatsimeersuaratta oqarpugut kikkut suliassat tigussavaat, tassa uagut innuttaasut. Tassa taanna ataatsimoorfigaarput aamma. Kujataani nipilersortartut kulturilerisartullu peqatigiiffiata Kujataani soqutigisaqaqatigiit suleqatigiinnissaat qilanaaraat. Kujataatalu uumarisseqqileqqinnissaa naatsorsuutaassanerluni. Tassa siunertaraarput, aamma soorlu tikkilikkut, tassami uagullumi, maani Kujataani suliaqartartut suliaqarlaqqissorujussuupput. Taamaalilluta ila nukingut ataatsimoorunnerini immaqa pisut aaqqissuussat anginerumaartut, akulikinnerusullu aaqqissuunneqartalernissaat taanna aqqutissiuunniarsarissuarput. Tassa taanna apeqqutit taamaassappat ilumoorpoq. Ja. Arlaannik qaqitaqarusukkussi. Peqatigiiffittaaq tamani peqataasunngortinniarneqarpoq. Kikkulluunniit nipilersornermut kulturimillu tapersersuisut suliaqartullu. Tassunga ilaasortanngorsinnaapput. Taavalu aamma isummanut anguniakkanullu suleqataarusuttut tamarmik tikilluaqqusaapput. Pulaartora alla aajuna. Nipilersortartoq Eigil Petersen aamma Katuami teknisk chefitut atorfilik. Haluu. Haluu. Eigil, taamatut Qaqortumi peqatigiiffiliorsimanerat qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa assorsuaq torragivara, aamma neriuppunga tapersersorluarneqassasut. Ukua suliniutillit paasisinnaasara malillugu, aamma pilersaarutit annertuut, soorlumi qaqeqqinnissaannut suliniuteqarpaluttut. Uanga qanga ukiorpassuit matuma siorna takunikuuakka pilersaarutit titartagai taassuma kulturhus, Sulisartut Højskole timersortarfiullu kattullugit, qanormaanna piorsarsimassutsikkut illorsualiornissaq. Kisianni ajoraluartumik tassa ukiorparpassuit tusarsaanngeriarluni torragivara assorujussuaq massakkut qaqeqqinneqarmat. Uani aamma imaattoq Nikkukkut Kiulu ukiorpassuit nipilersornerup silarsuaniinnikuugamik peqatigiiffilerisarlutillu. Isumaliorpunga Qaqortormiut nukinik annertuunik peqartut massakkut. Tassa tapersersorneqarluarnissaat soorunami neriunnarpoq assorujorujussuaq. Piffissanngorpormi aamma Kujataani taamatut kulturikkut illorsuarmik peqalernissaq. Aap. Taamatut eqqarsarnarpoq. Aap. Nuumminngaanniit avannamut qassiuppat, aap, marluk pingasut. Aap. Nuup avataatigut ilaa. Aap. Aap. Marluk. Tassa taserialeqarpoq Sermermiullu Ilulissani. Kisianni piorsagassarujorujussuartut uanga isigivara, Sermermiut, Qaqortoq soqanngilaq, Puilasoq illu taanna aamma atortarnikuugaluarpaat 80-ikkunnili, kisianni annertunerusumik ineriartorfiunnginnami taanna illuarannguugami. Tassa piffissannguuikkaluarpoq isumaga malillugu tassa aamma Kujataani piorsersimassutsikkut imaattoq illoqalernissaa, illorsuaqalernissaa. Aikil, nipilersortartutut qaaqqunikuugatsigit, ilisimavatsigit siulleq nipilersullammassuartut. Sumi tamaani. Taanna nalunngeriaratsigu. Taava aamma nalunngilarput ukiorpassuarni Katuami atorfeqartutit teknikkikkut tunngasunik pisortaallutit. Kisianni tamakku saniatigut qanoq imminut ilisaritissaguit qanoq oqassagaluarpit? Tassa Aikiliunga Petersen. Inunngorpunga novembarip 19-iani 1962. Tassa imaappoq 60-ileeqqammerpunga. Nuummi? Nuummi, aappi. Tassa alliartorpunga Blok B-mi, Blok B-mi tassa alliartorpunga 1966-iminngaanniit 1982 tungaanut. Tassani meeraallunga eqqaamasara tassa katersortarfimmi Kalaallit Nunaanni nipilersornermi pissartanngunniuttut. Aap. Isumaqarpunga 1968 69-imiusimassasut. Eqqaamavakka nuannersoraarussuit. Aappi. Aappi. Taavalu uanga tassani assorujussuaq tiguartikkama. Malugigakku tassa uanga tassa soqutigilluinnaqqeqqissaarlugu. Taava tassanngaanniit meeraallungali illoqarfimmi arlaannik susoqaraangat tassa alapernaaserlunga malinnaajartortarnikuuvunga nipilersortartut, useringaarlugit isiginnaartarlugit katersortarfimmi Ukaliusami Qassimilu. Taava tassa taamaammat apersortikkama 1976-imi guitaritaarpunga forstærkerimillu, tassani ima nipilersornerup silarsuaanut pulallunga. Aasiit taanna sumikkut ilinniartinneqarpit? Imatut annertunerusumiunngitsumik. Tassa. Kisianni tassa nipilersortartut, nipilersoraangata, soorlu guitarertartut, patiffigisut suna atorneraat soorlu isiginnaarlugit, taava angerlareerluni nammineq misilittartarlugit. Unitsittoorikkut una, oqaleruttortut aasaq taanna. Aasaq taanna sumikkut naggataariartoramik 1976-imi maani. Assorujorujussuaq tassani aamma nipilersornermut soqutiginninnera assorujussuaq sakkortuseqqikkami. Pikkunarnermik taamani sumikkut maani nipilersortarnera ima malinnaaffigalugu. Tassa imaappoq 76-imi nipilersortalerama immiusseqqaarpugut 1986-imi. Taava tassa nipilersorneq immiussarfilerinerlu. G60, nipilersoqatigiit G60. Nipilersitatit. Ja, nammineq. Nipilersitat taamani. Pitit, aappi. Ja, ja. Aappi. Tassa 86-imi nipilersortartuunninngaanniit aamma soqutigisara annertusiartuinnaavikkami immiussarfilerineq, teknikkimunut assorujussuaq uanga soqutigisaqartuugama. Taamaammat immiussinitta nalaani soorlu paasisinnaasakka tamaviisa paasiniarpakka, qanoq immiussisarnersut, immiusseriaatsit assigiinngitsut paasiniarlugit. Taava tassanngaanniit. Nipi, guitari uani, ja, bassi uani, tummerparpaa uani. Aappi. Qanoq soorlu assersuutigalugu soorlu tummerparpaani. Imminnut tulluarsagassaassagami. Tassa taamaakkami, ja, soorlu tummerparpaani mikrofon soorlu stortromme suna atussava. Sooruna una taannaassava, soorlu una atorsinnaanngilaq. Aap. Mikrofonteknik ila pingaaruteqartorujussuugami erinarsortunut suna atussava. Assoqutiginnera annertusiartorpoq, taava kinguniinnaa immiussarfimmi sulilerpunga. Taavalu Qilaat Music ateqarpoq taamani. Taava kingusinna aamma saqqummersitsisarfik Ulu immiussarfittaani Sisimiuni aamma teknikeritta imaattoq sulillittaarpunga. Kingusinna aamma tassa nuannarinermik immiussarfilerilluni Ole Christiansenimik guitarertuullunga taamani isumaqatigiissimavugut, misilillugu immiussarfimmik pilersitsisinnaannginnerluta maani Nuummi. Immiussarfeqanngimmat taamani. Taamani iluatsissimavarput, soorunami aqqutaa imaannaanngikkaluartoq assut. Qanormaa atorfeerarparparparujorujussuit, ja. Summit Recordsimik ateqarpoq. Aap. Ja. Ja. Taava tassanngaanniit tassa ukiut 15, 16 tungaanut tassani illuarannguamik immiussarfimmi tassani imaattoq sulivunga. Immiussisarlungalu, saqqummersitsisarlungalu, nipilersortuusarlungalu, aqutsisuullungalu, nasaararparparparpassuit atornikuuvugut tassa. Ja, ja. Tassa imaappoq 76-imi nipilersortaleramali, ukioq manna, ukiut 46, 47 missaanni tassa matuma siorna aallartissimavunga. Okay. Nipilersortartut. Taava saniatigut atorfinni aamma qaffasissumik aqutsisutut ilinniarnikuuvunga. Aamma saniatigut 1986-imi biiliortutut naammassinikuuvunga. Ja. Mercedesimi. Okay. Mitsubishimi. Ja. Pappiliartaarpunga, kisianni misigisimavunga aamma ukiorpassuarujussuit teknik tungaatigut suliaqarnikuugama aamma taanna isaasalerlugu pappiliaqarfigalugu. Ja. Pingasunik meeraqarpunga, erneqarpunga, paneqarpunga marlunnik. Malik, Aaja, Qiviorlu. Aap. Issatsiaruna Eigil, takoriasaarakku Facebookimi ilisimasat. Naak ilumut alianaangaarmat kanani Noorlerni qatanngutigiinniat oqaluffikkuat saavani. Nipilersorsuartusi. Taava aasarissuaq, nuannerunartorujussuaq inuit tusarnaariat maanga nallaannarlutik tusarnaartut. Naak alianaagingaarakku assi taanna. Tassa taamani kisiartaanngilasi taamatut nipilersortartut takanani soorlu nunaannarmi taama oqarutta. Pikialaarfeqarsimassuusi taamanikkut ullumikkut qanoq ippa? Tassa taanna siulliutilaassagukku, 1982, 83, 84 missaani tassa tasamani nipilersortitsisarpugut. Peqatigiiffeqarata maani, Nuummi nipilersortartut peqatigiiffiat, NNP-mik atilik. Inuusuttunnguulluta tassa peqatigiiffik pilersipparput, periarfissat suugaluartulluunniit tassa atorluarniartarpagut taamani. Nipilersuutissatsinnillu katersisarluta. Naggataatigullu aamma nipilersuutigissaartorujussuanngoraluarpugut taavalu nipilersortarfigut aamma arlalissuanngoraluarlutik. Allaat aasaanerani silami nipilersortitsisinnaalluta. Ja. Kisianni eqqaalaassavara aamma taamani pissutsit ajornannginnerujorujussuugamik atortorissaarutit tungaatigut. Atortorissaarutit ullumikkut naleqqiullugu soorlu annertoorujorujussuugamik ullut arlallit allaat piareersarneqarsinnaasarlutik. Kisianni taamani atortorissaarutigut annikitsunnguugamik, aamma soorlu piareersarnerup tungaatigut, sarfamik atuinerup tungaatigut, halv time iluani suna tamarmik piareersinnaasaratsigu nipilersoriaannanngorluta. Taavalu nipilersorneq naammassigaangat halv time inngitsorluunniit suna tamarmik piareersinnaasarluta. Pikialaarfiit eqqarsaatigalugit, soorlu nipilersornerup silarsuaani eqqarsaatigalugu soorlu massakkut weekend tamakkiallugit Kastiinaaqqamik nipilersortoqartarpoq. Rockiunerusoq. Taava massakkut aamma saniatigut Takussimi. Tassani nipilersorfigisartorujussuara uanga massakkut. Tassa taakku marluupput nipilersorfigineqartartut. Kisianni saniatigut aamma Atlantic Music aaqqissuisarpoq, annertoorujorujussuuvoq, Akisuunerit Festival. Aamma Katuaq, aamma ukiumut arlaleriarluni paarlersuarmi koncertitsisarpoq. Tassa taakku annertuujupput, sutigut tamatigut annertoorujussuit, soorlu assersuutigalugu inupparujorujussuit sulisinneqartarput. Teknikerit, matulerisut, qatserisartut, baarimi sulisut, ilaallu ilanngullugit. Tassa tamakkua praktiskiunerupput. Kisianni soorlu pingaartumik immaqa G60-imiikkallaravit nammineq erinniorlutillu taalliortarputit. Naluara taamanikkut piffissaqarnerusimanersutit, imaluunniit suut tikikkaangamisit taamatut anersaanillutit erinniorlutillu taalliortarsimavit? Assigiinngilarput taakku, ukiut siuliini imminut unnugu misilillugu erinnioriaraluassaanga, taallioriaraluassaanga. Taava neriuutigalugu imaattoq, arlaannik isumassarsinnaassallunga. Iluatsittarnikuuakka, kisianni soorlu ilungersuutigingaatsiaqqaarlugu soorlu ujarlerlunga periarfissanik misilittaasaqattaarsuaq taarlugu. Kisianni erinnat kingulliit sananikuusakka amerlanerpaat sinnattunik takkuttarnikuupput. Sininninni. Aappi, tassa itersartarpaanga sinnattumma, tusaaserakku erinaq naammassereersutut ittoq. Immiutereerlugu soorlumi CD ikkutiinnarnikuullugu. Taava uteqattaartarakku nuannisarnermik. Kisianni sinnattumik oqarfigisarami, Eigil iterniaruk aqagu ullaaq iteruit suna tamarmik puigunnarsimassavat. Marloriarlugu taamaalisoornikuugama, CD-t marluk uteqattaarlugit tusarnaarsuataarlugit. Nuannarinermik pikkusunnermik imminut oqarfiginikuugama sinnattumik. Ajorineq taama nuannertigisoq aqagu iterummik imaat puigorsimanavianngivippakka taava sinileqqissimaqarlunga iterlunga suna tamaassaaq tammarlugu. Taava tassa massakkut erinat takkukkaangat ingerlaannaajussuaq makittarpunga taavalu allattupallallugu imaluunniit immiutipallallugu aqaguani iluamik eqqaamasinnaaniassagakku. Naggataaleriikkatakka tappugut suli sivisoorujussuarmik oqaluussinnaagaluarpakka. Kisianni Eigil nalunngilarput rockillammassuuvutit. Aamma saqqummersitseqataanikuuvutit poppinik taasinnaasagut. Taavalu aamma massakkut soorlu oqarputit takussimi ilaa. Nalunngilara kalattoorsuartartut nuannarersuarsuarlugu. Taavalu aamma nipilersoqatigiit assigiinngitsut illit akuuffigisarlugit. Qanoq illit tulluarsartarpit? Sunut appilerninnut imaluunniit inuit kikkut peqatigalugit. Tulluarsarneq pisarpa? Tassa pisariaqartarpoq sutigut tamatigut tulluarsarnissaq. Nipilersoqatigiit assigiinngitsut nipilersoqatigisartakkakka, aamma nipilersoqatigisarnikuusakka, nipilersoriaaseq assigiinngitsorujussuit imaat ingerlakkamikkit. Naleqqussartariaqartarpunga, tulluarsartariaqartarpunga, aamma soorlu inuttut soorunami. Kisianni aamma soorlu assersuutigalugu soorlu Ulimiikkallarama guitar aalajangersimasut marluk atortarpakka. Ulip erinaatai aallaavigalugit. G60-imi ataasiinnaasarpoq kisianni atortorissaarutik allaallutik. Taavalu qarsukkunni assersuutigalugu guitari alla, kisianni nipiliutit allat. Ulf Fleischer Pariser Bandimi guitari alla, nipiliutit allat. Soorlu ila tulluarsartuaannaavittariaqartarpunga taamatut. Nipilersorneq nuannarisuullugu naammatsiffeqannginnama uanga ila nipilersornerup tungaatigut. Suliluunniit nipilersoqatigiit amerlanerit nipilersoqatigisinnaagaluarpakka. Tassa taama nuannaritigivara nipilersorneq. Torrassuaq. Naggaterpiaatigut Eigil, guitarip iperarnissaa takorloorsinnaaviuk? Iperarnavianngilara. Sapiliivinnissara tikillugu guitari tassa tigujuassavara. Soorlu massakkut nipilersunngikkaangama angerlarsimaffinni tigoriaannaajuaannaavittarpoq. Pisariaqartuaannaavikkami taamaasiortarnissaq. Aap, tassa suli annerujussuaq apersorusukkaluarpakkit. Qujanarujussuaq kisianni taamatut pulaarsinnaagavit. Paasisagut amerlaqaat Eigil Petersenimut. Qujavugut. Aamma Illeq naavoq. Unnummut Naleqqat pillugit pulaartunnut nipilersortartuunerullu silarsuaanik oqaluttuarsinnaasumut aammalu ilanngutassiani videokkullu peqataasunut tamanut qujavugut. Arctic Winter Games Canadami Wood Buffalomi sapaatiuppat ammaanersiorneq KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Aallakaatiffissat KNR-ip nittartagaatigut knr.gl-ikkut takuneqarsinnaapput. Aamma qilanaartuutigissavarput Illeq sapaatip akunnerata tulliani Canadamit aallakaatitsussaammat Illerup Facebookia aamma malinnaaffigisinnaavarsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.